Nipilersortussaalluta, sisukkunnut kissassaasussaalluta Taseralimmi. Atissaarukkatta. Atissatsinni ujarlerujoorluta. Nanissanata, atissami nanisissanata. Atas nassaassanata taava trommertoq Pukaali. Nipilersoriarluta maanga isertoq. Qanuunerput atimik nassaakanniisassimalluni. So. Taava mukki, soruna mukki apersorlugu. Sunaaffa manna nipilersortarfipput Mukkup aqquserngaq triogami. Taava atissaarutivikkatta siunniussaa Mukkup aqquserngaq tre naalisaannarlugu Muk. Taama atserpugut immitsinnut. Atissaarulluta. Taava Arctic Soundsileratta taanna atit aamma atuinnarparput. Taava ateriliivipparput. Siullermik uanut Kaalilu Patrickilu pingasuulluta Sukorsuniit tassa nipilersukujuttarnikuuvugut pingasuulluta. Allanik ilalersulaartarluta. Taava qanormaa pakkutaq Patrickilu imaattoq allaqatigiusattarnikuunnguatsiarami. Suu taava tassa. Taamatut kanniusannguaq. Nå. Imatut ila. Taava pakkutaq una alakkarnikuuaatigut maanga nooqqammerluta. Nuannersorujussuuvoq. Ukua naalappallaanngikkaluarput. Tassa. Nuannersorujussuuvoq. Ja. Maani taallat pinngornerusarput amerlanerit. So, qamani sungiusartarfitsinni. Imaat isumassaqarneq ajoratta. Tallimaat tikippoq, inullu aana makippoq, akissani peqarpoq, unnuguumut qilanaarpoq, pissamaamut aanereerpoq, ilassiortuarpoq, pissikalaannguaq ingerlaarusaarpoq, qaaqqusassaqarpoq. Immitsinnut pinngitsaalerusussuarluta taalliortarpugut. Oqaatsinik ataasiakkaaginnarnik tulluarpat ikkuttarlugu. Imatut taalliorneq ajorpugut tassuu. Uku angutit inuusuttuaraallutik nipilersornermik soqutigisaqalersut maanna Sisimiuni illoqarfimmi tusarsaareerlutik nuna tamakkerlugu tusarsaalerput. Isigalugu. Aaqqarsuit isigalugu. Nipilersoqatigiit Muk angutinik sisamanik inuttaqarput, erinarsortoralugit guitarertoralugillu Patrick Bjørn Pakkutaq Svendsenilu, bassertoralugu Anni Peter Lundblad Petersen, kiisalu tumerparpaartoralugu Karl Andreasen. Angajullersaat 21-nik ukioqarpoq, nukarlersaallu 18-inik ukioqarluni. Sisimiuni nipilersornermik ilinniarfimmi, Serravimmi sofami issiatillutik taallianik pinngorartitsisarput. Ilagunuku coronartut uku. Susassaaleqilluta. Ima taalliarigatsigu. Coronarujoorluta FaceTimertaratta, FaceTimertaratsigit soorlu uagut coronaqatigiikkatta mattusimaqatigiilluta uagutsinni. Taava ullut tamangajaasa FaceTimerfigisaramitigut qamani sungiusarlutik immaqaluunniit arlaannik imaattorlutik. Taava ullut ilaanni sianertoq tiguarpajunngilaq, sunaaffa taalliorsimasut Ullut tallimaat taalliarisimagaat tamatta akunnarparput. Torragaarmat. Tusaqqoornarluni. Uggualerpoq, naalliulerpoq, peqqissimilerpoq, inuunilulerpoq, napparsimalerpoq, anersaat imeqqillunga. Erinnani tusarnaarneqarnerpaavoq Ingerlavunga. Ingerlavunga Pakkutaq aallartitarivaa taallaq. Taalla aallarnerpaa allattorlugu. Ingerlanermini angerlamut isigisanani eqqutaralugit. Taalla aallarnerpaa. Taava imaakkuinnerusarpugut ilaanni taallanik aallartitsippat taava marluulluta ataatsimut suliaralugit. So imminut pinngitsaallaarluta tassani. Taalla aallaqqaataa nammineq takkuppata taava sinnera uagut suliarisarlugu. Marluulluta. Ja, taamaakkuinneruvoq. Taava Ingerlavunga tassami. Immaqa sukkanerpaatut immaqa taasinnaavarput taallartaata ingerlanera, sananera. Ingerlavunga taalliornitsinni sukkanerpaamik inerpoq tassami. Takkussuuteraannaallutik allatagut taava piararlugu. Tamatta erinarsorusunneq ajoraluaratta. Soorlu erinarsugassagut amerlaqatigiiffaarittariaqartutut inissittarlugit. Erinarsortartuussagaanni taalliortarluni, erinniortarluni, minnerunngitsumillu tusarnaartitsissagaanni pissanganeq aqqusaagassat ilagaat. Pissanganerlu misigillualaavissimavaat. Neriarnartorujussuaq. Pissangannartunermi. Soorunami pissanganarluttorujussuusarpunga, sajorujussuarpunga appeqqaaleratta erinarsorluta. Kisianni tassami. Taalla puigornartorujussuullutik, soorlu nipilersornitta iluani taalla tammaannapajuttarlutik pissangangaarama. Taava assut eqqumiippoq. Scene anginernut pissanganarpoq immaqa annertunerusarpoq, taava sungiusimanerusatsinnut soorlu appisimaarfigisartakkatsinnut Taseralimmi allaniluunniit imerniartarfinni. Tassani pissanganeq ajorpugut. Kisianni scenenut anginernut pissangalaartarpugut. Misigissuseq ima qanortoqqaannaq nassuiarneqarsinnaanngitsoq tassami. Misigissuseq nipilersortaleqqaarnikkut scenemi appittaleqqaarama misigissuseq misiginngisaannarnikuusara misigillugu. Soorlu pilluarnerujussuaq, soorlu ilakka qiviaraanni nuannattut qungujularrattut, illartut, soorlu scenemi. Assut misigissuseq eqqumeeqqaaq kisianni pilluarnerujussuarluni soorlu pissatsinnartorujussuuvoq scenemiilluni. Nuannerlunilu. Unnuk naammassigaangassi tusarnaartitereeraangassi qanoq immissinnut ittarpisi? Tusarnaartitsereersimagutta nuannattarpugut immitsinnut kaammattoqatigiilluta, tassa nuannisaqatigeeralluta. Kammagullu ilagalugit soorlu. Soorlu scenemi pisut ilaanni eqqartullattarujoor nuannisaralluta. Nipilersortartut mukkikkut nipilersornermik tamarmik immikkut piginnaaneqartut malunnarpoq. Ani Piitarlu naapertorlugu Patrick Bjørn pikkoreqaaq taannalu nukarlersaavoq. Naamik, tassa nipilersuutit suna tamaat tukkani tassa ingerlaannaq ilikkartarpai. Pikkorissorujussuaq. Kaali Nipilersuummut pulanialuusaaqqaartaraluarluni pulagaangami pikkorissorujussuanngortarpoq. Eqqarsaatigisariaarulluni. Nipilersuutinut pulasariaasia tassami. Nipilersuutinut atinnittariaasia, qanoq tassa nassuiagassaanngusaq iluartorujussuuvoq nipilersuutinut pulasariaasia. Taavalu trommillaqqeqaluni aamma isumasiuilaartarpoq. Isumasiuillaqqittorujussuullunilu. Suu, bassersinnaavunga aamma guitarilaarsinnaavunga. Naluara trommertarnerlunga. Naamik, imatut maluginiarnaavoq, bassersinnaavunga. Tassa sukorsunik nipilersortaleqqaarluta. Qangaassanerput aatsaat tassa bassi paasivara suunersoq. Oqassagaanni imatut ilinniartitsisoqarnikuunngilanga taamaallaat aallarteqqaarninni meeqqat atuarfianni tromminut ilinniartinneqalaarpunga, taava ilinniartitsisoq aallarnerani ilinniartitsisoqaqqinnanga nammineq illaniarsarinikuuvunga. Taava ajorpallaarunanngilanga. Uanga isumanni siullertut guitari pikkoriffigivara. Taavalu nipilersoqatigiikkaangatta qanoq, nipilersornerput qanoq inissisimanissaanik aqutsisinnaanera maluginiallattaaleqqavara qaammatini kingullerni. Taanna pikkoriffigisorivara. Tassa upakkutta uagutsinnut ilanngunnikuuvoq guitarillaqqissorujussuanngornikuusimalluni. Aamma erinagippoq. Aamma nipilersornitsinni pikkoriffigisarpaa nipilersuutit pissusissamisut ingerlanissaa maluginiaqqussallugu sukkassuserput allallu. Mukkikkut nipilersoraangata maluginiagassat ilagisarpaat imminut qiviaannarlutik oqaloqatigiissinnaasarnerat. Asuki immaqa Patrickilu qimanngisaannangajattaratta immaqa arlaatigut tamatta immaqa ilikkaannapajaarsimassavarput. Isiminik qanoq oqariartaaseqartarnersoq. Kulturikkut illorsuarmi Taseralimmi tallimanngornikkut open scenemi imerniartarfinnilu appisimaartareerlutik maanna albumimik februaarip pingajuanni saqqummersitseqqammerput. Maannakkullu killiffitsik takorlooruminaatsissimavaat. Takorloortarnikuuara nuannernertillugu taama pisoqartoq, kisianni taama piviusorsiortigisumik takorloornikuunngilara. Taama qanitsigisumik. Taama killiffitsinnik pillikkumaarluta. Nalunngilara ingerlarujoortut, kisianni immiussinermi ilaarpianngeriarama tupalaarnikuuvunga taama qanitsigisumik piariilereersimasoq. Nuannarinnarlugu eqqartortalereerparput immiusseqqissagaluarutta taamaassaaq, taamaassaaq, kisianni imatut siunissami eqqarsaateqarpallaarunanngilagut massakkut. Guitari tigoqqaarneraniit ataatsimut nipilersorsinnaalernitsinnup atassami nipilersorneq aallutilerakkuli takorloorsinnaasimanngitsoornarpara saqqummersitsinissara. Siullermik coverbanditut nipilersorneruvugut sanaartorneq, atassami taalliorneq erinniorneq atugarivallaarnagu. Taava takorloorsimanngorujussuaraluarpara saqqummersitsinissaq. Inornartumiinnikuuvoq saqqummersitsinissaq. Tupinnarpoq tupannarlunilu. Ja, tupinnarpoq tupannarlunilu. Saqqummersitserigaluarluta suleqarisara imaappoq saqqummersitsilerputit, soorlu qarasara tassaneeqattaalaarpoq suli immaqa tupaqqalaarnermik. Appisimaarnissagut massakkut immaqa isersimaffigineruagut pulaqqaffiginerullugit, taava appisimaallattaareerutta pakkutarlu alianernikuuvugut suli ingerlaannarniarluta albumip tullissaanut aallartissamaarluta. Illoqarfimmi Sisimiuni tusarsaareerlutik februaarip pingajuanni digitalikkut saqqummersitsipput. Nunarsuaq tamakkerlugu tusarnaarneqarsinnaalerlutik. Ulloq nallermat pissanganeq misigillualaavissimavaat. Ulloq iterninni 3. februaarimi iterama naarlunnersuaq napparsimangajukkunarpungaluunniit pissangagarama eqqissiveqarnanga. Eqqissisimasinnaalanga. Ullormi taanna qanoq atoqqisiuk? Ualikkut naapippugut, taava nereqatigiippugut hotelimi, nereqatigeriarluta nuannappugut. Uanga sulisarama ullaakkooriarlunga sivisulaartumik sulisarama taava ulloq taanna ullaakkut tassani makikkama eqqarsaatigivallaarnagu ulloq taanna nallertoq. Taava ullup ingerlanerani sorangajalerninni eqqaallattaalerlugu pissanganarsiartulertoq taava ukua hotelimi nereqatigiikkiartortut apuutikaareersut apuukkama uanga aatsaat tassani pissanganera ataatsikkut takkuppoq. Pissangasorujussuuvoq. Tigulluarneqarpaseqaaq, tupappugut inuit taama amerlatigisut siammarterisinnaammata, nuannarinnillutillu uagutsinnut saaffiginnittorpassuit. Ilimagisanni annertunerujussuuvoq saqqummernerput. Suu, tamatta immaqa ilaquttagut annermik. Tapersersuisorujussuusarput. Siammarterillutik. Kammalaatigut. Taavalu. Saqqummersitsinissaminnut ikiorneqarput. Pukuunni nipilersoqataasartoq Jens Jørgen Antonsen ikiortigalugu immiussipput. Nalunngisarikku uanga. Taava aallaqqaammut immiukkumagatsigu, pimoorunnagu. Taava normu ataaseq immiupparput. Taava ajorunngeriaratsigu pimoorukkiartuaarlugu. Tunissutitut paarissavarput. Suliarinera pisariisinnaasarpoq soorlu. Nipilerineq tamakku eqqarsaatigisagaanni taavali trommernilaannerat. Taavali aamma nipilersannera apeqqutaalluni immaqa atsiisigalugu passannera. Imaatsinnaasaq aannertoq, uteqattaarnartoq. Taava uanga maluginiakkani mukkimi immaqa aannarnerpaaq bassi iluatsinniarnitsa bassi uteqattaarnerpaajugunarpoq. Siorna mukki naapeqqaarpakka banditut. Siorna Arctic Sounds-eqartussaasoq, paaseqqaarpakka. Aatsaat tassani tusarpakka siullerpaamik. Taava aasap ingerlanerani naapeqqillugit taakku nipilersoqataasut ilaat, apassikujullugu qanoq pilersaaruteqarnersut, sorusunnersut, arlaannik immiitserusunnersut. Taava misiliisikkusukkakkit, taava misiliipput. Taava aappasinngeriarmat taava soorlu pilersaaruterput alliartuinnarluni soormimi albumimi saqqummersitsigitsi taava. Unikaallaqqalaariarluta novembari decembarimi, sinnera immippugut taakku tamaasa. Arctic Soundsimi tusaqqaarpakka. Appeqatigiitsitsaalluta uanga bandinik allanik appitsitsaallugu taava. Taakku siulliuneralaarlutik appipput taava. Appereernerani tusariartuppakka. Taava torrakkami aatsaat sanasiullakka aamma tuserlutik. Uku inigisuaraagaluarlutik soorlu pikkoriffillit tamarmik immikkut takuneqarsinnaalluni. Tassanngaanniit soqutigilerpakka. Immiussinerlu oqitsunnguussimavoq. Oqinarpara. Uku erinneeraltillu taalleerannikuugamik taannartaa immaqa peqqutaanerluni immiussinertarpiaa oqippoq. Taavali soorlu qanoq. Nipilersuiseeriaasiat soorlu simpliinerilluni, oqinnerilluni, soorlu tusarnaaruminartut taamatut. Immersanneqarpallaanngikkaluarluni kisianni nuannerlutik. Soorunami immitsinnut naammassigaangat aamma allanik suliasseqartarpoq. Soorlu nipilersortartutut. Isumaqatiginninniarnikuuvunga qatanngutinnut aajunnut nipigissarsinnaanera, masterersinnaanera taava. Taakkua kingusinnerusukkut aatsaat ingerlapput. Nipigissarpai, mastererpai, coverissaminnik aamma sanatitsipput, tamakku allat suliassaqarpatsigut aamma aqqusaqqaallarpagut. Taava februarimi februar 3-ani imaattoq. Taanna aalajangippaat saqqummerusullutik ulloq taanna. Taava Kangerlussuarmiippunga taamani, bandeqatikku nammineerlunga bandikkut immiussiartoqqallunga. Soorunami nuannertaanneq taanna misigisaq. Sulianik saqqummersitsineq nammineerluni. Immikkuullarpoq. Tulliani tusarnaartitsinissaq pissaaq Arctic Sounds 2023, tassani nipilersoqatigiit allat amerlasuut nipilersoqatigissavagut. Kisang.